Renasans modern oyunnarı halklararası yarışmaklarında pay aldılar komandalar bütün devlettän. Trenerin Alöna Juniyanın laflarına görä, Komrat sport okulundan yarışmaklarda 11 kişi pay aldı. Kızlar üüsek uurda hazırlandılar bu oluşa da gösterdilär gözäl hem profesional programmalarını. Соревнования по современным танцам. Zamandaş oyunnarında yarışmaklarda biz pay aldık, onnarda akrobatika uurunda. Onnar geçtilär Kişinöv kasabasında, kızlar pay aldılar taa en yakın geçän yarışmaklarda. Makar onnarda da kazandılar ilk eri. Ama bu sefer onnar taa üüsek uurda gösterdilär kendilerini. Da bän düşünerim, ani gelän sıra olacek taa ii. Будто более уже намного уверенней. Yarışmakların çıkışlarına görä, sportçular kazandılar ilk eri solo akro kategoriyasında hem ilk eri nomer akro toplumnarın aralarında. Bu diil ilk yarışmaklar, neredä akrobatlar gösterdilär üüsek çıkışları. Sportçular meraklanêr bu sport çeşidinä. Yardım ederlär uşakların üüsek becermeklerinä analar, bobalar da. Uşaklar söleerlär, ani üüsek basamaa etişmää deyni lääzım çok hazırlanmaa. Я занимаюсь 2 года, и я пришла с целью, чтобы быть растянутой. Bän zanaatlanêrım 2 yıl da geldim neetlän olmaa becerikli sportçu hem üürenmää akrobatika elementlerini. Я просто этим загорелась, и мне это нравится. Bän bununnan meraklandım da bän bunu beenerim da yok nicä söleyim, ani bendä vardı fikir brakmaa bu sportu, da isteerim ilerletmää bu uurda hazırlanmayı. Мне этим интересно, и я хочу продолжать этим заниматься. Komandanın treneri nışannêêr, ani uşaklar büük havezlän gelerlär sekţiyaya, da sıradakı taramak bu diil sade trenerin işi, ama birleşik iş, angısını yapêrlar 3-4 yılın içindä. Konkurslardan sora uşaklar olêrlar taa esaplı, urguladı trener. Это очень интересно ездить, потому что девочки знакомятся с другими коллективами, с другими спортсменками. Pek meraklı gitmää yarışmaklara, tanışmaa eni kollektivlärlän, başka sportçularlan. Bu proţestä meraklı, açan kızlar başka kollektivlerdän bir erdä deneerlär kendilerini eni elementlerdä, bakêrlar biri-birinä da üürenerlär. Чему-то учатся, они чему-то учатся у девочек, другие. И это всегда интересно. Nışannayacez, ani akrobatika hem gimnastika bölümündä zanaatlanêrlar türlü yaşta kızçaazlar, angıları diil bir kerä kalktılar şannı pyedestala. Zinaida Kanţer, Natalya Jelezova, Aleksey Gerçu, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.